بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана ИбрахӀима дозалла дуьйцур ду вай уггар хьалха. Цул тӀаьхьа ИбрахӀима, Ӏалайхиссалату вассалам, иза уггар сийлахь волчу АллахӀ Дала базбина, баккхийтина пхеа пайхамарах пайхамар ву иза. Вайн ма хаарий, мел болу пайхамаршна юкъахь улил Ӏазм олуш вазвина пхи пайхамар ву, царах вай Делан элча Мухьаммад ву уггар хьалха. Цул тӀаьхьа шолгӀа ИбрахӀим ву, цул тӀаьхьа Нухь ву, цул тӀаьхьа Муса, Ӏийса ву, пхи пайхамар ву уьш, сийлахь волчу АллахӀ Дала церан дийцарш дуккха а дийцина Къуръан чохь, уьш базбина, къастбина кхечарах, массаьрна а уьш мел верг элча а ву, пайхамар а ву. ТӀаккха жайнаш дахьаш баьхкина а бу. Жайнаш хилла цаьрга, Нухь пайхамаргара ца деана, амма кхидӀа болчаьргара цаьргахьа жайнаш хилла аьлла деана. ТӀаккха и сийлахь волчу АллахӀ Дала, и Дала чӀогӀа хаставина, чӀогӀа вазвина а ву ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. КхидӀа болу, мел болу пайхамарш шелла а чӀогӀа вазвина ву иза. И сийлахь волчу АллахӀ Дала вай элчане Мухьаммадига, Ӏалайхиссалату вассалам, «أن اتبع ملة إبراهيم» аьлла цуьнга. ИбрахӀиман дин дӀахьолахь аьлла, ИбрахӀиман некъ дӀахьолахь аьлла, ИбрахӀим къаствина кхеча массо а пайхамарша цхьа дин дахьаш баьхкина болушехь, цхьа тавхьид дахьаш баьхкина болушехь, амма ИбрахӀим юкъе къаствина сийлахь волчу АллахӀ Дала шен хьикматаца. Дала Къуръан чохь ИбрахӀимах аьлла: «إن إبراهيم كان أمة». ИбрахӀим ша цхьаъ уммат дара аьлла. Уммат санна шен хьакъ кхочушдеш, уммато деш дерг, ца деш дерг деш, хьавеана ИбрахӀим. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу цхьана сагах уммат аьлла цӀе тоьхна. И цунах ИбрахӀимана тӀаьхьа нах ца баьзна. ИбрахӀимана тӀаьхьа нах ца баьзна, ИбрахӀиман уммат ца хилла. ИбрахӀиман уммат ца хилла, ИбрахӀиман йиши кӀант, олу цхьаболчара веши кӀант Лут хилла, и цунна йиши кӀант валахь, веши кӀант валахь хилла ву иза, и цхьаъ хилла цунна тилмиз, цунна ученик. Кхин цхьаъ а хилла вац, цунна тӀаьхьа кхин баьзна, кхин нах тӀаьхьа баьзна аьлла деана дац ИбрахӀиман. И цунах ша сийлахь волчу АллахӀ Дала: «إن إبراهيم كان أمة» аьлла хаставина иза, и цхьаъ сийлахь волчу АллахӀ Дала цунах аьлла дерг тоьар дара ИбрахӀиман. «قانتا لله» аьлла цул тӀаьхьа, «قانتا لله», АллахӀан муьтӀахь волуш, АллахӀан Ӏибадат деш, «حنيفا», «حنيفا». Хьаниф бохург иза Ӏарбийн маттахь ширках гена волуш верг ву. «مائل عن الشرك». Иза ширках гена волуш, массо а хӀуманна тӀехь ширках гена волуш верг ву Хьаниф. Хьаниф аьлла цӀе тоьхна ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ولم يك من المشركين», мушрикшах хилла вац шуна иза. «شاكرا لأنعمه», шена делла долу АллахӀ Дала делла долу ниӀматаш, царна шукар деш вара хьуна иза. «اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم». АллахӀ Дала харжа а хаьржина, нийсачу новкъа тӀе а ваьккхина, хилла волу элча вара хьуна иза. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала кхин а билгалдаьккхина: «وآتيناه في الدنيا حسنة». Дуьнен чохь а дика деллера ша цунна, «وإنه في الآخرة لمن الصالحين», эхартахь а дикачарах хир ву иза аьлла. «ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا». Цул тӀаьхьа оха хьоьга хаам бира оцу ИбрахӀиман некъ дӀахьолахь аьлла. «وما كان من المشركين» аьлла, мушрикшах хилла вац хьуна. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала хаставина ИбрахӀима, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа и ИбрахӀим массо а умматан дукха везаш саг ву иза. Жуьгташа а шай ву боху иза, керсташа а шай ву боху иза, вай а вай ву боху иза. И цунах Дала вайна хаам бина: «ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما», аьлла Дала билгалдаьккхина, «وما كان من المشركين». Царна жоп луш сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдаьккхина: ИбрахӀим керста а вацара хьуна, я жуьгти а вацара хьуна, «ولكن كان حنيفا», Дела цхьаъ веш вара хьуна, муслим вара хьуна иза. Бусулба а вара хьуна аьлла Дала билгалдаьккхина, «وما كان من المشركين», мушрикшах иза вацара хьуна аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала хаставина иза. ТӀаккха ИбрахӀима шен дош кхочушдеш ву, шен Дала шегара даьккхина долу дош кхочушдеш ву аьлла Дала: «وإبراهيم الذي وفى», аьлла кхечанхьа. «وإبراهيم الذي وفى», шена тӀехь дерг кхочушдира цо аьлла. Шена дӀаделла долу АллахӀ Дала шен мисси кхочушйира цо, кхачо ма-деззара дӀа а кхачийра цо иза. Цул тӀаьхьа: «وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن», боху Дала. Ша цуьнгара дешнаш даьхначу хенахь, я дош даьккхинчу хенахь, я Ӏахд динчу хенахь, цо кхочушдира иза боху ша цуьнга делларг, ша де аьлларг кхочушдира цо. ТӀаккха яра вай ма-аллари, пхиъ элчанашах элча ву иза. И оцу пхиъ элчанах уггар веза элча ву вайна билгал муха долу, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сигала ваьккхинчу хенахьа, Сигал ваьккхинчу хенахь, хӀора элча, хӀора сигал тӀехь цхьацца элча дуьхьал кхеташ хилла цунна, вайна девзаш ду-кх и массарна и хьадис. ТӀаккха, амма ворхӀалгӀачу стигалан тӀехь мила гина цунна? ИбрахӀим гина цунна. Мичахь гина цунна иза? Байтул-Маъмур тӀе букъ тӀехь вехаш гина цунна иза. Байтул-Маъмур الجزاء من جنس العمل олу Ӏеламнаха. Байтул-Маъмур хӀун ю? Байтул-Маъмура вай дуьнен чохь йолуш йолу КаӀба юй, и КаӀба санна малайкашна дина Байтул-Маъмур бу, стигалахь, ворхӀалгӀачу стигалан тӀехь. И Байтул-Маъмура цара хьаж деш меттиг ю, малайкаш хьаж деш меттиг ю иза. Цхьа Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, كل يوم، يعني، الذي يدخله كل يوم 70,000 من الملائكة ثم لا يعودون إليه آخر ما، إلى ما آخر عليهم. Цу дийнахь, оцу Байтул-Маъмур чу дийнахьа Делан элчано 70 тысяч малайко хьаж до аьлла цо. Цхьа оцу чу, цхьа оцу хьаж дина долу малайк юхадогӀуш дац аьлла цо. То есть оццул дукха ду малайкаш. ХӀора дийнахь 70 тысяч малайка хьаж деш ду, оцу Байтул-Маъмур тӀе хьаж деш ду, и цул тӀаьхьа, кхин цул тӀаьхьа цу чу юхадогӀуш дац, цхьа оцу деана долу малайк. И тӀаккха оцу Байтул-Маъмур тӀе букъ тӀехь вехаш ву ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан элчанна, Ӏалайхиссалату, ша сигал хьалаваккхачу хенахь цигахь гина, цигахь дуьхьал кхетта цунна иза, вай билгал долу Муса, Ӏийса, Идрис, Юсуф, и мел бу пайхамарш гина цунна оцу стигаланаш тӀехь. Иза уггар лекхачу стигалан тӀехь гина цунна. И цунах билгал долу ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар беза пайхамаршаха пайхамар хилар. ТӀаккха الجزاء من جنس العمل элира-кх аса, и хӀун бохург ду, айхьа йина йолу Ӏамале хьаьжжина Дала бекхам бо хьуна бохург ду иза. Иза цо кху дуьнен тӀехьа أول بيت وضع للناس ма боху Дала, уггар хьалха АллахӀан цӀеношах цӀено ду цо хьалдинарг. Цул хьалха хилла дац, иза цхьа Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю, и Дала я дуьне кхоьллинчу хенахь Адам волчу хенахь хиллай, ца хиллай аьлла иза. Амма иза хьалдинарг ИбрахӀим ду. ИбрахӀимо хьалдина ду иза, хан дӀа а яьлла, цхьаболчара доьхна боху иза, Адам волчу дийнахь дахьа хилла ду боху иза, сигал Дала латтанаш кхоьллинчу дуьйна дӀа. Амма вукхара, хӀан-хӀа, хилла дац иза, Дала ИбрахӀим ала аьлла, ИбрахӀимс хьалдина ду боху иза дуьххьара. Цундела أول بيت وضع للناس боху. Дала оха дуьнен тӀехь уггар доьхна долу цӀено ду, и цӀено доьхнарг а вайна мила ву хууш ду, иза ИбрахӀим ву, Ӏалайхиссалату вассалам. И цундела цо кху дуьнен чохь да АллахӀана къематде тӀедаллалц Ӏибадат дийр долуша цӀено дина, цундела АллахӀ Дала цу цӀено йистехьа къематде хьал тӀедаллалц меттиг елла цунна ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀаккха вайна билгал долу иза, цунна дозалла билгал долу вайна, вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀора ламазехь вай Делан элча Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллинчул тӀаьхьа ИбрахӀим хьахаве аьлла вайга. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Вай элира-кх салаватул ибрахӀимийя ду иза. И цул тӀаьхьа, كما باركت على إبراهيم وعلى, ахьа тхан элчанна ло ахьа ИбрахӀиман делларг олу вай. Ахьа цунна салават диллахь ИбрахӀиман ма-диллари. Ахьа беркат дий ахьа цунна ИбрахӀиман ма-дарри. Иза, и цунах вайна билгал долу ИбрахӀиманна хилла долу беркат вай Делан элчанна доьхуш ду. Цундела вайга иза хӀора ламазехьа, иза хьахо везаш хилар вайна билгал долу ИбрахӀими дозалла. ИбрахӀими дозалла. И АллахӀана иза мел дукха везаш хилла. ТӀаккха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел болу элчанашах уггар чӀогӀа шех тера верг ву иза аьлла цо. Шайна иштта вийца а, муха ву цуьнан сифаташ дийца а аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хеттинчу хенахь Делан элчано аьлла: «أما إبراهيم فانظروا إلى صاحبكم», аьлла. Ша ИбрахӀим вовза гӀерташ ду, шега хьажийша аьлла цо. Шега хьажийша, ша ву шуна иза аьлла. Ша цунах чӀогӀа тера ву шуна бохург ду иза. И цунах Делан элчано шех тера ву иза аьлла, Ӏалайхиссалату, тӀехьаьжча а шех тера ву иза аьлла. ТӀаккха ИбрахӀима АллахӀан дукха везаш пайхамарш хиларра билгало кхин иза Халилур-Рахьман хилар ду. АллахӀан уггар дукха везаш хиллачарах ву иза. АллахӀ Дала, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لو كنت متخذا خليلا لاتخذت إبراهيم، لاتخذت أبا بكر خليلا», аьлла цо. Ша дуьнен тӀехь цхьа а халил лоцур вара. Халил бохург цхьа дуй биъна доттагӀа ала йиш ю цунах, нохчийн маттахь аьлча. Амма иза халила цхьа саг бен хила йиш йолуш вац боху. Цхьа саг бен хила йиш йолуш, уггар дукха везаш волу саг ву-кх иза. Саммо дукха везаш волу саг иза халил лоруш ву. И халила цхьаъ бен хуьлуш вац цхьана саге. И цундела ша шен АллахӀ халил ца лаьцнахьара, ИбрахӀим, Абу Бакр лоцур вара ша аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунах ша АллахӀ лаьцна халил аьлла. Иза, и халил, и хуллат олу цунах, и хуллата АллахӀ Дала ИбрахӀиманний вай Мухьаммадан бен елла яц иза. Вай Мухьаммад элчан бен елла яц иза. Цундела и шиъ бен хилла вац Халилур-Рахьман. АллахӀна уггар дукха везаш волу ши лай ву и шиъ, и АллахӀ Дала оцу шен оцу дукха безаш хила болу безам царна билгалваьккхина ши пайхамар ву и шиъ. Мухьаммади, ИбрахӀими. Цундела, цуьнан и Дала Къуръан чу хьаха а дина иза: «ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا». Уггара цӀена дин дахьаш веана, цӀена дин лелош верг мила ву аьлча, Дала, АллахӀана шен мел долу дегӀ, Ӏибадат дӀаделларг ву аьлла Дала. «وهو محسن», цӀена Ӏамал еш а волуш, «واتبع ملة إبراهيم حنيفا», и ИбрахӀими цӀена хила болу некъ, ширк ца деш цӀена хила болу некъ дӀахьош верг ву иза, «واتخذ الله إبراهيم خليلا». АллахӀана уггар дукха безачарах вара аьлла, Дала билгалдаьккхина, АллахӀи халил вара аьлла ИбрахӀим. И Дала Къуръан чу хьахдина ду иза Суратун Ниса чу. Цундела, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина иза, иза ИбрахӀими шай бен АллахӀи халил хилла а вац аьлла. ТӀаккха кхин АллахӀ Дала и ИбрахӀим кхечу пайхамаршна юкъера хоржуш, и вазвеш сифатчех сифат ду, и ИбрахӀими тӀаьхьенах пайхамарш хилар. ИбрахӀими вай хьалха хьахдира иза, ИбрахӀими тӀаьхьенах бу мел болу пайхамарш ИбрахӀим дӀаваьллачул тӀаьхьа. Цунна тӀаьхьенах воцу цхьа а элча а вац. И цунаха Дала цунна делла доккха ниӀмат ду иза, иза, цхьанний а делла а дац, Нухьаний цунний бен. Нухьаний цунний бен делла дац иза, амма Нухьи иштта дукха пайхамарш бац ИбрахӀими санна. Нухьи тӀаьхьенах хилла, ИбрахӀима Нухьи тӀаьхьенах ма вуй. Амма, билгалдаьккхина, и ИбрахӀим веанчул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьенах бен цхьа а элча хилла вац. Цу тӀехь саца а сеца а элчал мел долу а дуккха адамаш ма хилли дуьнен тӀе. Амма ИбрахӀиман тӀехь сеца и элчал. И цул тӀаьхьа и цхьа элчал Ӏарбошка хьадеана, уггар деза элчал. Иза Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалату вассалам, ИсмаӀили тӀаьхьенах цхьа а пайхамар хилла вац вай Делан элча Мухьаммад воцург. И цундела ИбрахӀимаха уггар деза ши уммат даьлла. Уггар деза ши уммат даьлла, иза, цхьа уммата, Бану Исраил ду, Бану Исраил ду, Исхьакъах хьадаьлла. Ӏарбой ИсмаӀилах хьадаьлла ду. И цунаха Ӏарбош ИсмаӀилах хьабевллачараха цхьа Мухьаммад хилла, уггар веза элча ву иза. А вукхо Исхьакъих хьабевлла, Якъубу, Якъубах хьаваьлла, и мел волу элча цул тӀаьхьа хилла бу, мел волу элча Муса, Ӏийса, ша мел верг Дауд, Сулайман, ша мел верг а Исхьакъи тӀаьхьенах ву. И цунаха уггар деза, сийлахьчу АллахӀ Дала уггар доккха ши уммата кху дуьнен тӀехь долчараха ИбрахӀими тӀаьхьенах бу уьш. И цундела массарна а дукха везаш ву ИбрахӀим. Массарна а дукха везаш, масалан, жуьгташна я Ӏийса ца веза, я Мухьаммад ца веза, масалан. Керстанахана я Муса ца веза, я Мухьаммад ца веза, масалан. Амма вайна уьш мел берш а беза. ИбрахӀима массарна а веза. ИбрахӀим, Мухьаммад умматана везаш ву, Ӏийса умматана везаш ву, Муса умматана везаш ву. Цундела массарна а дукха везаш ву, шай ву бохуш, массарна а къуьйсуш ву ИбрахӀим. ТӀаккха Дала хьаха дина иза: «ووهبنا له إسحاق ويعقوب», ша цунна элчанаш беллера, Исхьакъ велла, Исхьакъ дӀаваьлча Якъуб веллера, цул тӀаьхьа, «من ذرية داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي», массо а мел болу элчанаш ша цунна тӀаьхьенах бина бара боху Дала Къуръан чу хьахдина иза. И цул тӀаьхьа Делан элчано кхин а ИбрахӀима массаре а веза хилара билгало мила ю аьлла, къематдийнахьа уггар хьалха тӀе духар духург ву боху ИбрахӀим. Массо а верзина хьалагӀоттур волуш ма ву къематдийнахь. И мел верг верзина хьалагӀоттур, шелла а хьалха духар духур ду аьлла ИбрахӀиман тӀе. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду: «إنكم محشورون حفاة عراة غرلا», аьлла Делан элчано. Шу къематдийнахь хьалагӀовттор бу шуна محشورون حفاة عراة, когахь хӀума йоцуш, берзан болуша, хадин боцуш. Боьрша нах дуьнен чохь хадош балехь, хадин боцуш хир бу къематдийнахь غرلا аьлла. ТӀаккха ثم قرأ: «كما بدأنا أول خلق نعيده», аьлла. Делан элчано аят дийшира боху, сийлахьчу АллахӀ Дала шу хьакхуллур ду шуна къематдийнахь, шу нанца, шу нен кийрара шу вахьа ма довларе вахьа хьакхуллур ду шуна аьлла. Цул тӀаьхьа «وعدا علينا», оха иза чӀагӀо йина деана ду шуна, «إنا كنا فاعلين», оха данне а дийр ма ду шуна иза, боху Дала Къуръан чохь. «وأول من يكسى يوم القيامة إبراهيم», аьлла Делан элчано. «أول من يكسى», дуьххьара къематдийнахь тӀе духар духур верг ИбрахӀим ву аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Бухари чохь деана хьадис ду. И тӀаккха, иза цхьаболчара хьикмат хьахдина, хӀунда ду ИбрахӀим, хӀун ву аьлла, цхьаболчара иза жоьжахати дуьнен чохь цӀер юкъе кхуссучу хенахь верзина ваьккхина кхуьйсинера боху цара. И цунах Дала цунна диканца бекхам беш, дуьххьара духар духур ду. Тайп-тайпана, хьикматаш ду Дала хьахдеш, иза именно ИбрахӀим хӀун ву аьлла, цхьаболчара и дуьххьара кху дуьнен тӀехь хеча тӀе йоьхнарг ИбрахӀим ву боху. Цуьнан суннат ду боху, иза хи чу юхар ИбрахӀиман суннат ду боху. Цундела Дала и суннат цо дуьнен чохь даьккхина дела, къематдийнахь цунна дуьххьара и дохар дуур ду аьлла. Аллаху аӀлам. И цунах тайп-тайпана хьахдина цара, тӀаккха цхьаболчара аьлла, ИбрахӀиман кхин дуккха а хӀуманаш ду цо дина дуьххьара. Цул хьалха хилла доцуш. Масалан, дуьххьара Дала хьахдина хьашалла цуьнгара деана ду. Цхьаболчара аьлла, тхо санна, масалан, хьашалла лелош цхьа а вац, я Ӏарбой бац, я кхин верг вац, Ӏарбошкара, Ӏарбой да ву ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. И цаьргара хьадеана ду иза. И хьашалла цаьргара хьадеана ду. Амма цхьадолу къомаш дӀатесна иза, цхьаболчара хьалаьцна и хьашалла. Амма иза хьа а лаьцна, и де ИбрахӀиман суннат ду иза аслунгахьа, Делан элчан, Дала Къуръан чу вай дуьйцур ду иза юха, дийцарш, ИбрахӀиман дийцарш дуьйцучу хенахьа, и дуьххьара хьаша тӀе а лаьцна, и дика тӀе лаьцна аьлла, АллахӀ Дала хаставинарг ИбрахӀим ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа дуьххьара мекх дӀатеснарг ИбрахӀим ву. Мекх дӀатеснарг дуьххьара ИбрахӀим ву, ИбрахӀимца юкъа даьккхина суннат ду иза. Дуьххьара хадуьйнарг ИбрахӀим ву, ИбрахӀим ша-ша хадуьйна, ма хаари, шега Дала амар ма диннехь, и ИбрахӀиман тӀера вахьа доладелла ду и суннат, хадор. ТӀаккха иштта дуккха хӀуманаш ду ИбрахӀима дӀадоладина, цундела Дала къематдийнахь билгалваьккхина боху и дуьххьара тӀе дохар дугӀуш, Дала цундела совгӀат дина боху цунна. ТӀаккха иштта цунна иза кхечарел везох хилара Ӏеламнаха хьахоча хьахдо, тавхьид тӀехь цо чӀогӀа къахьегна, цо санна тавхьид тӀехь къахьегна цхьа а вац олий. И цундела Дала билгалваьккхина, иза кхин болуш пайхамарш юкъера билгалваьккхина, цо оцу тӀехь чӀогӀа къахьегарна, тӀаккха и Делан дуьхьа, масалан, цуьнгара, масалан, и Делан дуьхьа тавхьид дӀакхайкхоша, цо аьлла долу харц кхо дош ду Дала Къуръан чу хьадалийна. И харц лер дуй. И харц лера Делан элчано иштта хьахдина иза казиб ю аьлла. Саласа казибат аьлла. ИбрахӀима кхаа меттехьа харц лийна, амма Делан дуьхьа лийна ву иза харц. Делан дуьхьа АллахӀан дин дӀакхачадан гӀерташ, и нах уже кхин кхета ца кхеташ, кхин мотт цаьрга дӀабийцича уже кхин пайда боцуш, цо, масалан, я седарчий шайн Дела ву аьлла-кх цо, иза Дела воццушехь, иза хан ма хаьа цунна, и Дела воццушехь хила, амма царна и дӀакхачадан гӀерташ, и аьлла боху цо и харц дош, масалан. И цунаха АллахӀ Дала кхин а вазвина иза. И оццул цо чӀогӀа къахьегар цу тӀехьа, масалан, цо жӀараш йохийначу хенахь церан, мила ву иза йохийнарг аьлла, и цхьаъ витина хилла-кх цо царна юкъе каг ца веш. И яр ву иза аьлла, цо пӀелг хьажийна цо цунна. Цо дина иза аьлла. Иза массарна хьекъал долуш волу адамийн кхеташ хилла иза, и цо дийр доций, вара тӀулг ма буй лаьтташ. И цундела, и цо аьлла долу и кхо дош а Дала оцу кхаа дашна тӀехула ваза а вина, и кхо дош Къуръан чу хьахдина. И цо аьлла долу и кхо истори ю уьш, тайп-тайпана историш уьш хьахор ю вай, уьш Дала Къуръан чохь билгалъяьхна, сацийна и цо дина долу даӀват. И тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла кхечу хьадисгахьа: «Я Расулаллах, ман хайрул барийя?» аьлла шега хеттинчу хенахьа, оха дуьнен тӀе АллахӀ Дала кхоьллина долу иггур деза долу халкъ мила ду аьлла. Цо аьлла: «Зака ИбрахӀим», аьлла. ИбрахӀим ву иза аьлла. И цунаха яра Ӏеламнаха жоп ло кхунаха Делан Элчано, Ӏалайхи, ша ву эр ма дац и боху цо. И цунах кхечу хьадисгахь хьахдина цо: «Ана саййиду валади Адам», аьлла. Кхечу хьадисгахь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, со Адаман тӀаьхьенаха эла ву аьлла. «Ва ла фахр», аьлла цо, ша дазалла деш дуьйцуш дац шуна, ша билгалдоккхуш дуьйцуш ду шуна аьлла. И цунаха кхечу хьадисгахь аьлла цо, амма яра Ӏеламнаха яра хьадис тӀедала ду, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа иггур веза вега ИбрахӀим ву аьлла, маьӀна тӀедала ду цара, и ши хьадис вовшах тухуш, Ӏеламнаха аьлларг иза ду. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала и вазвина кхечарелла хилара, и цуьнгахь Ӏилма хилар ду, Дала шен герга винчарах пайхамар ву иза, шина пайхамаран бен АллахӀ Дала малакута самавати вал ард гайтина дац боху. Малакута самавати вал ард, АллахӀ Дала ша кхоьллина долу мел долу халкъ дуй, сигаланаш, латтанаш шина пайхамарна бен гойтина яц. Иза вай Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалату вассалам, сигал хьалаваьккхинчу хенахь. И ИбрахӀим ву, Ӏалайхиссалам. И шинне бен гойтина яц боху цо, и Дала: «Ва казалика нури ИбрахӀима малакута самавати вал ард», элира Дала. И Дала оха дӀагойтар ИбрахӀим малакута самавати вал ард, «ва лиякуна минал мукъинин». Кхин а чӀогӀа цунна зиядат, ийман цунна чӀагӀдалийта, цунна тавхьид кхин а чӀагӀъялийта, и цо ша хьоьгуш долу къа кхин а чӀогӀа цуьнга хьегийта АллахӀ Дала гойтира ша цунна боху. И Дала: «НарфаӀу дараджатин ман нашаъу, инна раббака хьакимун Ӏалим». И Дала ша дараджашка хьалаваьккхина ву иза боху, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, АллахӀ хьикмате ву, Ӏилма долуш ву. И тӀаккха кхечу аятгахь билгалдоккху ИбрахӀим мел чӀогӀа мел чӀогӀа къахьоьгуш хилла Ӏилман тӀехь са вала гӀерташ, цо аьлла Аллахьига: «أرني كيف تحيي الموتى», аьлла. Я Аллахь, гойтахьа шена ахьа велларг гӀатта муха гойтахьа шена ма аьллий цо Къуръан чохь. И тӀаккха Дала: «أولم تؤمن», аьлла цуьнга, ахь ийман ца диллина ахь, хьо тешаш вац хьо шех аьлча, «قال بلى», элира боху цо. «ولكن ليطمئن قلبي», аьлла. И кхин а са вала лаьара шена боху ду иза, кхин а шен дог паргӀат хилийта лаьара шена, бӀаьргашца хьага лаьара шена аьлла, Дала кхочушдина цунна, цунна доӀа кхочушдина, Дала дӀагойтина цунна ша делла долу хӀума, делла долу хӀума де муха дан гойтина Аллахь Дала, цуьнга тайп-тайпана хьозанаш хьаэций, уьш этӀа а дайя, гӀовшах а тухий, кега а дайя, масайтта хилла боху цхьа котамий, кхиег цхьа масайтта тайп-тайпана хьозанаш гӀовшах а тоьхна, уьш этӀа а дина, кега а дина, разный лаьмнаш тӀе вахьа а диркина, «ادعهن», аьлла-кх цуьнга Аллахь Дала, хьакхайкха уьш аьлла. И мел йолу и межаш иштта хьаеана боху тӀе ма йоьлу. Хьаеана, я хӀора шен-шен дӀа тӀе а йоьдуш. ХӀора гӀовшах дӀа тӀе а кхетча хьадеана, и пхи, и ИбрахӀим волчу хьакхачале, и пхи хьоза гӀовшах а кхетта, денделла боху, хьакхачале, ИбрахӀим волчу хьакхачале. И Дала гойтина-кх цунна, и Дала доӀан жоп а делла цунна, цо дехна долу хӀуманна. ТӀаккха и вай ма-аллара, ИбрахӀими дезалшах дезал ду, иггур тӀаьхьа йолуш йолу, иггур еза умматанна Аллахь Дала амар дина, «أن اتبع ملة إبراهيم», аьлла. Иггур еза уммат ма ю Мухьаммад, باتفاق العلماء, то есть массо а Ӏеламчунийн барт хилла уммат Мухьаммад иггур еза уммат ю аьлла. Амма Дала амар дина оцу умматига, шайн да ИбрахӀими умматан тӀехь, миллатан тӀехь даза аьлла. Цунна некъан тӀехь даза аьлла, Аллахь Дала вайна амар дина, иза вайна билгал долу: «قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم», аьлла. Аллахь Дала дика масал дара шуна ИбрахӀимегахь, цуьнца цхьаьна болуш хилла болу нахаца аьлла, Дала вайна усватанна витина ву ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Дала, сийлахь волчу Аллахь Дала кхин цхьаккха хӀума делла цунна, иза Аллахь Дала амар дина цуьнга, ИсмаӀилга, Ӏалайхиссалату вассалам, оха дуьнен тӀехь къематде тӀе даллалца Ӏибадат дийр долуш долу и Масджидул Хьарам, и КаӀбата хьалае аьлла амар дина цуьнга, и цо йина ю иза, и сийлахь волчу Аллахь шен хьикматца цо иза йина хиларна, цунна доьзал сунната, цунна доьзалан сунната вайна хьаделла оцу хьажехь леладе аьлла. Масалан, цунна хӀусамнана и хила йоьхучу хенахь дӀасаидана оцу шина лам юкъахь. И цундела вайна къематде тӀе даллалца, и хьаж дечу хенахь я Ӏумрат дечу хенахь цхьанний хьаж я Ӏумрат къобал хуьлуш дац, и саӀй ца дича, масалан. Оцунна ХӀажаро дӀасаидара, и саӀй олу цунах дӀасаидар. Оцу шина лам юкъахь дӀасаидар. Иза ца дича, цхьаьнггера хьаж къобал хуьлуш дац. Масалан, урс хьакхар, ИбрахӀимо ИсмаӀилна урс хьакхарха суннат дитина вайна, массо а хьаж деш волу, Ӏумратехьама тайп-тайпана ду, хьаж деш волу саганна и урс хьакхара тӀехь ду. Цунаха Дала и ИбрахӀим, масалан, «واتخذوا مقام إبراهيم مصلى», аьлла Дала. И ИбрахӀим дӀа а гӀуьттина ша уже дин ваьлча хенахь дӀахьаьжна йолу меттиг ю иза. ХӀинца и мусалла ИбрахӀим ю, ИбрахӀими, макъам ИбрахӀим олу цунах, ИбрахӀим леттина меттиг ю, и тӀулг бу иза. И тӀулга ИбрахӀим шен КаӀбат йина вала а ваьлла, иштта дӀахьаьжна леттина меттиг ю боху иза. Иза Дала цунна ши ког латта чу бахана, сохранить йина и меттига, и цунна тӀаьхьа, цул тӀаьхьа а ваьлла, милла Ӏумрат деш, хьаж деш волу саг ву, цунна тӀаьхьа а ваьлла, ши ракаӀат суннат ламаз дан дезаш ду Аллахьна. И цунаха Аллах Дала цунна ларша йитина вайна. ИбрахӀими лар йитина вайна, цунна хӀусамнана лелийна дерг дитина вайна, тӀаккха цо хьаькхина долу урс дитина, и мел долу и хӀуманша ИбрахӀимса лелийна долу хӀуманш ду уьш, цундела Аллах Дала вайна билгал до ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, шена мел дукха веза. Дала хьаха а дина иза вай: «وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا». Я Аллах, къобал де тхоьгара бохуша цу шумо, и цӀено хьалдуттуша, Аллах Дала хьаха дина и хӀума: «إنك أنت السميع العليم», хьо хезаш верг ма вара, хьо хууш верг ма вара бохуша, цу шумо дуӀа деша хьалдина и КаӀбат. Дала Къуръан чу хьахийна: «إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا», аьлла, «وهدى للعالمين». И дуьххьара оха дуьнен тӀехь доьгӀна долу маьждига цӀено иза Маккатехь дерг ду хьуна, шен беркат долуш, шегахь беркат долуш, «وهدى للعالمين», нийса некъ бахьаш деана, нийса некъ гойтуш деана цӀено ду иза аьлла. ТӀаккха иша вай хьахдина ИбрахӀими дазалш дар, ИбрахӀими дазалш ду вай хьахинарг. Аллах Дала иза вазварра кхиболу пайхамарш тӀехьа, цул тӀаьхьа цуьнан дийцарш дуьйцур ду вай, и дийцарша, масалан, хӀора дийнахь цхьацца дийцар дуьйцур ду, хӀунда аьлча цуьнан дийцарш дуккха а ду, цу юкъахь пайданаш дуккха а ду, и тӀаккха и дукха дахлур ду иша, масалан, цхьана дийнахь хьахдан волавелча, и цунах вай хӀора дийнахь цхьацца дийцар дуьйцуша, ИбрахӀими ши-кхоъ дийцар хир ду, Къуръан чохь дуккха а даккхий дийцарш ду уьш деана долу ИбрахӀими, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу тӀехь вай тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.